Tirikam KCS pen alam toya teng pen aning kanwang asonsi pining hawari sunimso rongaje arni sibet kepado jiaphan amri KCS pen patir piponsi pini alira champen birsingki rongman piaklamalo talon pon longle alam kialong KSA aphan kapati ponaputhak KSA atum ningdu kachipi borok intiarong munit kacheleng atowar langbung inhan playing set Jengkha KCS Zone B1 Risonimso Rongaje Nangklangdon Ahut Inudaphan Nampe Ingnar Akeng Sagru Amri KCS Zona Tumpen Tapatir Piponsi Arni Sivet Tame Talon Pon Jai Mega Pen KCS Alama Amri KCS Amai Pu Harlinson Ronghi Pen Ing Tru Ponsi La Solong Aluhiman Peng Pen Anthony Rongpi IC Ulukunchi Police Outpost Karbianglong Autonomous Council MEC Deep Aphing Maslai Tirikam Pen Kachetoidun Dilip Kathar Principal KTCRI Lurulangso Dipu Sarsing Ingti Parman Bangpu Amri VDC Chairman Basakro Amri Lams Chairman Bikram Timung Amri Mandal BJP Maipu Sabendro Ronghi Lapen Sarkiri Gaon Bura Diwan Teron Lapen Prodip Kro Atum Chetongdun Malin KCS Unit Pen Chong Kedam Paklang Ponlo Lapen Dangerso KCS Unit Ritnong Chingdi Paklang Pon Kachop Halohi Lapen Tirikam Pen Nang Chetoy Dunatum Pen Jesemet Khai Kaching Thonangji Lapen Lam Iki Ansase Katinine Deji Aphan Jumisen Lam Jai Pon Sonsi Dipurong Sopialong King Sang Alam Ningje Jete Hormuchunam Athayabe Elam Iki Kiviranatsi Dambom Tanglo Pai Pua Thaitame Ma Powadim Baba Lapen Asonason Dopi Khangjanglang Arniwang ililam kaninje along ili kichokji aphan Lapen Apai Lapen Apuatum Ausomar Tumaphan Kithan Kimum Pen Danglok Lam kaninje aot pen Kithekji aphan Thanangji Puda Sarsing Inti Central Committee KCS Pen Than Pachini Pon Indeng koran kep bang setame misen me pen si nilitum bang so sayang deng bang pichun ponlo lapen isi neng ke oi mate neng hondu ke do bang kelalo aneng kanwang ke nilitum amri hawarame tum stame juthom nithom la bang so sayang deng bang ke nilitum deng pon boy fit stame peneng bang ke hakicheng pen perthe dang pen isi kiso avur ke dukko ka joine la si kachereju la bang ke donang ko nipli an ke mai padolong lidelo la bang isi ning ka oi bang ke pen isi ning karong lapulo itum la anang bong stame arnisi amai bi pen itum karbianglong atok ando prejam hawarta arnisi bet pusitame itum la bangso rong aje aneng kanwang asonak thak pining ta engkorona kep ang deng stame pachun ponlo la bang ning arong lo Umpanay Pen Herangki David Singh Teron News Fast Karbianglong People Democratic Council of Karbilongri PDC ke risim kangtang ke ot asong penap ingdeng pli mahang ke cek arni katalon pon jiaphan jisik jedang pon PDC ke mahang ke pathek pon ke Karbianglong arlo ingsam jin pen hemprek aparman ke cisong aphan la pen khai chirai komaphan lasi bangso PDC ke asong ke mahang pathek pon lasi Karbia khai ke do antame nilitumalong nang cerap ceto dunangji pusi chuningwi pon penap mahang ke cek arni katalon alira champen talon ponji puboy pitsitame coronavirus abur pirthekang dang plub ajok lapuan ke alira champen talon pon thekthi detpo puta PDC ke chairman JK Lijang pen birta pachetak pon news desk report news fast Karbianglong ahoy along lake ke jorkang hu along ratchari asong KSA aphan pati ponsi akoi karwa puthak ningduk lopusi Pinidok Moka Forest IB along KSA Inglong Pho aru chingrum si pherang kya mai ke pha hut ningje Difu regional lapen Amren regional lapen Haruga regional nitung chingrum mangkok alam thegel hen lapen bini nitung ko PFC press meet ke pha nangkok ma lake nalitum chini daipo Nagaland border along le KSA Inglong Pho tum mate Central General Secretary sa Thangsing Timung Phan Longle ke jor pa koi pe ma joine pini nilitum tadak chingru mangkok press meet phan angkok kalalo lase maju political a party tum stame nalitum politics ke chipai phan nilitum KSA amendment use ponang ni lapen approve ave
evidence abe pen nilitum phan akoi pinang ne jong sinang litum approve do polodang te nilitum phan abaklang hengnang ji la pen nang mek hini pen thelong le ka honde pen nilitum phan ang koi nang ne ta se ningduk pik lo nilitum sar thang sing timung la pen Barnabas Killing la pen advisor lijon ingleng phan la bang solam ki koi pon ke nilitum ningduk pik lo la se madu political stame la bang so nalitum public meeting lo ma kupenia amai lo nalitum la bang solam mang ke nalitum phan pon pidet se ki meji la se jong si la son jong si ako akapre ka political mon aja da political tum stame la solam ninge lo polodang te la ke nilitum sodak pen insai pon jibusi nilitum hin pen pachini pon li ka choyor pa ko ni tum ke sing long pho khan anong nang ju labang ke kumani kupini ali apachin tum nang koi pon chot athe labang so long divide and rule policy labang so nang apply do pen sidil tum ke se ing long pho khan thak dun po kumani political ale phan chipon pu ko phan si labang so atum ni tum phan nang ke thak dun alam the nang bi ko banai pu pon nang jong po athe lapuson congress dum punon BJP dum punon nitum han lapuson nang thak dun dedet asonte mesen lasilason amen ki bipon tap aputhak ningduk loputa alang litumpen ningjepon dokmoka pen longkiram teron news fast Karbiang long Kheroni Southern Range angkang kapalo phelangpi arong along patuwer ni kangsam por phai trokra minute thongkep apor malom kunat ni pen nampie ingnar kemang bomhut ita bheta adung along bangpho dera mukama risotum jengkha KCS jun B1 chengbong langsibu aklamalong rongaje kelang dunahut tuar ebeng kopai kelang nopen methanaphan ingnar kiplung ajoini inut jugen ingtiaphan ingnaraking saktekang rupusi pirtarib dunlong lasohut tong sekot pen tebok het Kheroni Model Hospital along ansi selang pon bom langpu bangke ini ke aking ehong manjil ini cemengkan loh kupuhin ne right side di cảnh sát bóng là dù gì là gì cảnh sát bóng là một sự cơ xưa như em bạn cô rap dù thấy cái mà thì năng tổng hợp đó là cho nên viên thứ Kheroni pen Ransing Teron News Fast Karbiang long Dokmoka rongjang phongalong piningan ingkan niplia pharman Durga Puja mate ningkan esek me phun me et pen kedudun thekjia phan sonsuri akisong pen kapajok jia phan sear klidun si pini kijutsi Durga Puja kumlin ahi kitipon alang litum haladak kheidoan chingrum si bangso puja talon pon lapen sear klidun si mesen pen sayamu doan ta pachun pon lo itu kami curu lo sampai nonang lagi cumi ya tenglong lo nong itu puja laso abe sorjon itu laso dambo madu si kami nong itu nang itu tenglong lo tua kahilu laso bang tenglong lo laso prabjin pen non gitu asorkar itu non gitu sorkar itu lah ini itu alongjang puang jadi apa Rapin pen la tubar bang nang selam pun pinangji la pen nang selam pun ini tu ningje thelo la pen ningje thelo si memang jan kita me nili dom rong yang thong arab ke ara long si no to bom arab dok me papen long kiram teron News Fast Karbiang long ingdeng koiranar kep hawar karbi risonimso ronga jeka talon pon ason thak thaksi hawar ki hat KCS jona tumpen talon pon si jaime ka tengpen adawapor malom Karlitang atuma phan kachikimu asai dengpon lapen labangso kachikimu asai tangderapi Karlitang songborong pi lun kana chatai setame achor mala teron pi pensi lun kana chatai impupon lo lason si puthot anar lo malom pen jutang amai pi kangpu pon along hawar ke hat hawar jutang asong maipu ruhin te rang pensi bangso amai charipon lapen aluhiaman pen Karbiang Long Autonomous Council EM khonsing rong pi hawar ke hat Hawar jutang asong chunbang Noren Rongpi KCS Saihem chunbang Harsing Ronghang Hawar Kehat VDC Chairman Jisu Kemprai Hawar Kehat Municipal Board Chairman Pratap Hendiko Lapen Penangan Manpeng Kedoatum Chetong Dunsi Ing Samjin Pen Bangso Hawar Karbiri Sonimso Rongaje Pachunpon Hawar Kehat Pen Rupom Hanse News Fast Karbiang Long Bokajan constituency angkang borok ing tiarong amunit kecilinga tawar langbung ing hansi plengset lasila bangso tawar prabjin pen nang kesilam PG phansi hadagaratum Karbiang Long Autonomous Council kachari phan tuning ripon lapen hadagarong kapre khai chingwisi kedo
Karbi Nepali Adivasi Okhomia Lakhai Plisi Labangso Arong Kedo La Pensodet Unedet Ahut Sitame Kachibu Kicharchong Pen Loksi Kachipon Nang Pusi Hadagara Ratum Pen Perangkeang No Nang Chithandun La Sonsi Lokacharli Osomar Atum Beha Bepar Kachuklematum Hithi Borwa Kidonatum Sitame Labangso Tawar Kang Lit Kang Ter Penajok Penangan Kisung Punanglo Puta Haladagara Ratum Ningje Pon La Sinon Emeli Kilik Aprang Jong Si Tawar Nang Selam Pipe Pulote Wo Pipon Tek Tepudet Popusi Hadagara Ratum Sorkar Tumaphan Keter Sapapani Pen Sarbinong Timung News Fast Karbiang Long Corona Wurakrem do pudet apiseta Kejutang Jubat Kaching Hon Kithi Oajok Arnam Lang PKCS Jonel Komiti Atumpen Patir Piponsi Kiching Siang Deng Hawari Sunimso Rongaje Mesen Pen Padopon Labang Somai Okpran Ahin Jambili NGO Atumpen Si Chirap Chitodun Rongaje Ada Porpainer Kep Apor Malompen Arnam Lang Pi Hawaramai Amaipu Dhonirambe Arideng KCS Alama Kangthur Ponpen Rongaje Ajay Mek Ingpupon La Sophie Balipathar KCS John Aprangsi Founder Amaipu Jiwan Be Ahin Pensi Japonsi Kachikimo Amilur Kaipon Katalonamai Along MAC Mukut Mohanta EM Barim Surya Rongpar EM Barim Borsing Rongpi Lapen Akaprek Kithigidingatum Rongasar Thepen Chenglo SGB Lapen Penangan Kithigidingatum Chetongdun EM Barim Borsing Rongpi Kejaya Tengke Morning Penke Bordeka Timung Arong Alongsi Mesen Pen Alon Bolon Pen Talon Ponpo Pu Pachini Pon Lasonsi Arnam Langpi Hawari Sunimso Rongaje Phan Holokhowa Kedamatowar Chirip Hokep Alongle Karbiang Law Autonomous Council Ahin Pen Land Allotment Piponlo Lapen Bangso Alongle Alongke Deopani College Ta Padolunang Puta Radatum Pachini Pon Jutang Jubat Kang Thurasai Along Nangkacherap Dun Bomji Jutang Kang Thuralong Lokachar Lia Tumta Ing Thurpon Vek Nangji Pusi MAC Mukut Mohanta Jaipon Sapapani Pen Sarbinong Timung News Fast Karbiang Long Non Milam Sohan Bertang Tonsinan Come one, come all, for the first time newly open at the Putown, Trip Me. For any ride, just book any kind of vehicle. You will get 4-wheeler or 2-wheeler facility at a low cost charge. Just grab the opportunity and feel comfort. The service will be carried out only in day period. For more inquiries, please contact at 70020-18096. Thank you. Come one, come all. Langi TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbianglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare part and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Pini Balipathar Higher Secondary Kapathu Akram Along Karlitang Borsing Ingti Chikemo Football Kapathu Kapang Chengpon Labangso Kapathu Chengchia Prang Aluhi Sarpo Aman Pen EM Jagat Singh Ingti Arideng Pen Lama Ingturpon La Sophie Karlitang Borsing Ingti Aphan Puthot Melur Kaipon Pen Chikemo Pon Lapen Labangso Kapathu Along Jophapon Aluhi Riso Singnar VDC Chairman BB Sharma Principal BHSS Atum Chetongdun Lapen Kapre Kithegiding Atum Chetongdun Labangso Kapathu Kecheng Along Cleared Up FC Pen Rongkhelan FC Angbongsi Pathu Lapu Cleared Up FC Atum Kangtang Munak Ajok 5-1 Goal Pen Chipahai Pon Sapapani Pen Sarbinong Timung News Fast Karbiang Long Dom Mipi Sinar Arong Pathu Aklamalong Ningkan Ketom Chokdet Api Puthot Karbi Kurpho Football Kapathu Angdung Kiti Along Ejang Be Kro Terang Atumsi Angdung Kiti Angdeng Pathu Pon Labangso Football Pathu Angdung Kiti Angdeng Lalong Be Kro Terang Atum Aphan Ejang Atum Goal Isi Pen Parem Pon Bangso Football Pathu Angdung Kiti Along Aluhi Sarpo Aman Pen VDC Chairman Ramson Rongpi Bidya Singh Timung Ronjit Ingti Kathar
lapen ladak sena arong asar Dilip rong phatum nang chetong dun pen RDP dun lapen Ramson rong PVDC chairman alam chak cecak tekang pini labang su patua klamalong kececak tekang alam ke morning ke wang jilang aning kan ke patua klam tak mesen pen klem pipo lapen tangkat sitame ke haya tumapan suri kep lapen kerema tumapan suri po lapen trophy nong e hai huita nang pajirdun po pusi lamcak cipi tekang dongka mukam pen komol kathar news fast Karbi Anglong.